Witajcie w przedostatnim, zarejestrowanym przeze mnie wenezuelskim odcinku Ten dzień spędzimy razem z Lewą i Santiago, których mieliście już okazję poznać Zanim jednak pojedziemy w rodzinne strony Santiago, przedstawię mały zwiastun tego, co czeka nas w niedalekiej przyszłości W kolejnym odcinku odwiedzimy jedną z najlepszych i jednocześnie najbardziej wykręconych pizzerii, jakie widzieliśmy Porobimy trochę zdjęć i pojedziemy nad morze, do miejscowości Chichivirichi Po drodze Tomek opowie m.in. o tym, jak został jurorem w konkursie piękności w ostatnim odcinku opowiem o rozliczeniu zbiórki na dzieci z Petare. Odcinek ten powstał dzięki uprzejmości Mauricio, który odwiedził Petare po moim wyjeździe z Wenezueli i zarejestrował ten materiał. Będzie to jednocześnie odcinek QA, do którego pytania możecie nadal podsyłać w komentarzach. Dzisiaj jedziemy do San Antonio, miejscowości, w której wychował się Santiago Po drodze wpadamy na kawę i śniadanie do polecanej przez Santiago miejscówki Jemy pyszne empanady, które są w Wenezueli wykonane z ciasta z mieszanki mąki pszennej i kukurydzianej, najczęściej nadziewane mięsem San Antonio to naprawdę ładna i zadbana miejscowość, która sprawiła nam nie o wiele lepsze wrażenie, niż często odwiedzane i pokazywane tu we vlogach Los Teques Wchodzimy do szkoły społecznej w San Antonio, w której uczył się Santiago Hay algo muy común aquí en estas escuelas, en las escuelas venezolanas Que es la parte de las carteleras Este sí. es el salón sí. segundo grado A ah, Va a ser la cartelera sí. de este año Por acá tenemos muchos de lo que son los trabajos de los niños Realizando por ejemplo experimentos sencillos Experimentos científicos bastante sencillos Que les permiten adquirir conocimientos de forma sólida Que les van a servir mucho para el futuro ah, Desarrollan sí. la creatividad Reacción química, es maqueta la escuela. en En la escuela comunitaria, bueno, obviamente es una escuela que tiene un valor sentimental para mí, entiendo esa parte, pero es una escuela que se enfoca mucho en desarrollar la parte creativa de los niños. Eso es un poco más especial Okay. Esta área es lo que nosotros denominamos maternal, que es como una guardería, una especie de guardería donde sienten los niños más chiquitos. Aquí son cuidados y lo mismo motivados, al crecimiento intelectual, al mismo desarrollo de, de sus capacidades. Un caso bastante sencillo, pero bueno, cumple su trabajo. Allá al final, este, cuando ya es la hora de salida, tu padre, o el transporte que utilices, te recoge en esa parte de allá. Aquí tenemos la parte de los acuerdos, que no lo ofrecen como, digamos, las normas o las reglas. Se hace énfasis en, en valores como son la puntualidad, el asistir regularmente a clases, cumplir con el uniforme y una serie de cosas que son normativas, pero no se no se impone, sino que se busca ofrecerlo de una manera amigable. Bueno, aquí tenemos un diseño bastante interesante. La figura de unos troncos que son unos brazos de unos brazos que culminan en la mano y el resto de las hojas del árbol son la mano de todos. Entonces, bueno, dejando huella Este parquecito me trae muchos recuerdos Estos eran mis recreos cuando tenía más o menos entre 3 y 7 años Jugaba aquí en mis ratos libres de las clases Era un poco distinto porque no estaba este piso verde Que se ve un poco más seguro que donde yo jugaba pero Yo jugaba en piedra, esto era piedra Dejaría las piedras porque las piedras te enseñan el, el golpe, el golpe ayuda a aprender muchas cosas Demasiada seguridad no es buena. Cuando yo tenía la edad de estos niños que ves acá y yo esperaba a mi mamá. En este mismo pasillo llegaban los niños más grandes a, a que también los recogieran sus padres o su transporte. Y ellos llegaban corriendo como una avalancha de animales salvajes. Y nosotros no nos quedaba de otra que pegarnos a la reja y estar asustados allí porque nos iban a pisar. Tú traemos la dzieci a szkoły, a Atamos la miesca. wtedy jest blisko. Cuando yo estudié aquí no existía esto. Ahora vamos a ver, como te dije anteriormente, un poco de lo que es la cancha y el sitio de recreación más atractivo para nosotros los varones. Este, veo que está terminando la clase de educación física, entonces podemos pasar por acá. Cuando yo estaba en el liceo, yo estaba en el equipo de básquet. Y teniendo yo 18 años, yo podía agarrar eso. Ahora no puedo. ¿Puedes intentar? En las mañanas eh, las clases iniciaban a las 8 de la mañana. Entonces, si tú llegabas a las siete y media podías estar caminando por ahí, aquí adentro, y a las 8 de la mañana sonaba el timbre y todos los niños tenían que entrar a esta cancha. Eh, se organizaban en filas, del más pequeño al más grande, y se cantaba el himno nacional y luego todo el mundo a su salón. Creo que sí, si yo tengo que cantar el himno nacional cada día, yo lo odio un poco. <laughs> en las Pero. escuelas públicas se hacía todos los días. Acá era solo los lunes, pero la colita, el, el orden en la cancha era todos los días, pero sí mismo. ¿Tú jugaste cuál sport? En la primaria, más o menos entre 7 y 12 años, jugué fútbol, eh, soccer. En esta cancha participé, fui incluso capitán del equipo en los juegos intercolegiales y luego, posteriormente, ya en el liceo, jugué baloncesto, básquet. ¿Y béisbol? No, el béisbol nunca me gustó. Pero el béisbol es el deporte más es popular. Es el deporte más popular aquí. De hecho, muchos venezolanos talentosísimos y los más grandes de las ligas mayores en Estados Unidos son de aquí. Pero a mí no me llamó la atención nunca. En, en esa cancha también, bueno, recuerdos que vienen mientras uno mira, ¿no? Algunos días los profesores no nos prestaban una pelota para jugar y nosotros hacíamos una pelota de papel con tape y jugábamos, nos lanzábamos los mejores partidos de nuestra vida. Así es, infancia. Sí, y Entonces... los mejores recuerdos que yo tengo de partidos de fútbol era con una pelota de papel y tape. Sí, sí. No, no necesitas la mejor pelota para tener las mejores... la mejor experiencia. No, no necesitas. Estamos en el segundo módulo de la Escuela Comunitaria Que pertenece eh, principalmente a los, a los adolescentes Ya van de 12 a 18 años Y ¿Ah, por eso el, el, el ambiente es un poco más serio Ya, por ejemplo, vemos mapas de Sudamérica Mapas de Venezuela Aruba está aquí Dímelo, ¿cómo es mapa de otro país Polska, la de Polonia? El hombre ¿Por qué Venezuela? Ah, porque Venezuela Polonia es como este tamaño Sí, Polonia es como así aunque es un módulo donde el ambiente es un poco más maduro, porque ya no son niños, son jóvenes más grandes, podemos darnos cuenta que de igual forma se sigue trabajando y haciendo énfasis en lo que es la creatividad y el trabajo artístico de los jóvenes. są zeszyty. każdy ma swój zeszyt i mi tutaj na no to wychodzi. Czyli wychodzi na to, że każdy, każda klasa ma swoją klasę Po prostu jako pomieszczenie Tak jak u nas w prywatnych szkołach I każda sala ma, z tego co wiemy, Sim Szymona Bolivara I ciekawa rzecz, której w Polsce nie ma Wiatrak Bo jest ciepło Pamiętaj hey. przenieść albo zreutylizować Twoje kubki, żeby zaoszczędzić pieniądze i pomóc planecie. Queliko ta frase, prawda? Co jest lepsze, nie jest aunque to zrobi todo el Co jest lepsze, jest lepsze. Que no logue, no logue. Lado, lado, tutaj niños menores de 4 años, menores de 3 años, entran en lo que comienzan, en lo que es la maternal. Y la característica de eso es que son niños de camisa franelita, semisa amarilla. Luego con 3 o 4 años de edad pasas a primer nivel con tu camisa roja y cambias a camisita roja. En Los niveles son 3, primero, segundo, tercero, con camisa roja y pasas a primer grado, que ya es con la camisita blanca son seis años de camisa blanca hasta el sexto grado del primero al sexto y comienzas lo que es el bachillerato el liceo que cambias otra vez de color ya a los 12 años más o menos entre 11 y 12 años cambias a camisa azul azul cielo no sé azul celeste eso dura tres años y luego vuelves a cambiar a camisas beige los dos últimos años del liceo después de noveno viene el cuarto pero eso es por qué pasa eso porque tú vienes desde un primer grado hasta un noveno Ajá. Es decir, son nueve, luego finaliza un ciclo, finaliza una etapa y comienza la etapa de diversificado, que ya es cuarto y quinto año. Entonces, cuando terminas eh, la escuela, tienes más o menos 18 años. Normalmente las escuelas públicas o otros liceos que tienen otras políticas aceptan seis años en primer grado. Incluso he escuchado casos de que cinco y medio en primer grado. Entonces son niños, adolescentes, perdón, jóvenes de 16 años que ya terminaron el liceo. Que esa es la gente que tú ves, que tiene 21 y ya terminó la universidad. Porque la universidad es son tres cinco, años. Cinco, ah, cinco, años. Entonces cinco. terminan 16 empieza y terminan en 21, 22 años. Ya tienes un título de universidad. Magistro. ¿Licenciado es en 5 años? Ah, en Polonia licenciado es normalmente 3 y dos más es magistro. Marico el que lo lea. ¿A tu no. Marico el que lo vuelva a leer. Alejandra partes, partes es la mejor Eva. del mundo. Eva, te amo. Eso, eso siempre lo hago. Jesteśmy teraz w Pueblo de San Antonio, czyli tu się historycznie mieściło San Antonio centrum, tak jakby. Przed nami kościół katolicki. Razem ze i Santiago spacerujemy po San Antonio. Pozwólcie, że pozostawię Was na moment samych z dźwiękiem i widokiem tego miasta. Seguimos un poquito más acá de la Plaza del Pueblo de San Antonio. Estamos justamente en la entrada de lo que sería el registro civil del municipio Los Ángeles. ¿Dónde ustedes? Donde nosotros nos casamos y donde yo hice mis prácticas profesionales para graduarme como abogado. De aquí me ayuda uno de los ayudantes. No tantos ayudantes, por favor, uno solo. Bueno, les agradezco. Mira, aquí están, ya están haciendo como bombita. Dentro de esta bombita ponen una semilla. Y esta semilla se lanza desde un helicóptero de a altura, cae en la tierra y como lleva ya la abono de aquí sale una matica. Comienza la matica a moverse. La mueve. en distintos lugares del país. Aquí tenemos, por ejemplo, el de Falcón, Isla de Coche, Guadalajara de Pano, Los Roques, de, eh, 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 La Guaira y Táchira. Bueno. Y con todo esto logramos esta, esta obra que está aquí. Una hermosura, ¿no? Además porque es la propia tierra. Sí, miren qué belleza es para usted ustedes. Mira qué trabajo tan hermoso. ¿Te ¿sí tú de Es un radio Mira, público, filmas. ¿sí? Ajá, Wyjeżdżamy zaraz w San Antonio To jest stary, klasyczny samochód, a my idziemy zjeść hot dogi, które zamówimy w tym miejscu Tu są różne rodzaje hamburgerów Między innymi jest jeden, który się nazywa Polako To jest taką kiełbasą polaką No i w tym momencie tłumaczy ceny A ja wam podam przelicznik W tym momencie jeden dolar kosztuje 5000, czyli za złotówkę, za złotówkę trzeba zapłacić tyle boliwarów, co teraz widać na dole Tienes perro normal mi panas? un perro normal también i dos malta, porza, cuando pueda. Tak wygląda mój hotdog, ale zaraz go odkładam, bo jedzie jakiś stary samochód. Tam się w tym momencie robią hamburgesy, hamburgesy, czyli hamburgery w Wenezueli są ogromne, mają wszystko, jajko, awokado, ser. I dużo różnych rzeczy Są na bogate. A z przodu macie terminal, który musi być, bo nie ma gotówki Także bez tego nie da rady zrobić jakichkolwiek płatności Dziękuję za obejrzenie kolejnej relacji z Wenezueli I życzę wam miłego dnia Cześć!